Linǧil sɣur Luqa, aḥric amezwaru. Aṭas i yekkren uran tidyanin yeḍran gar-aneɣ, akken i ɣ-tent-id-ssawḍen iqeddacen n wawal. Widak-nni i sent-iḥedṛen si tazwara, walan-tent s wallen-nsen. Ula d nekk, mbeɛd mi nudaɣ akken ilaq, wwḍeɣ almi d lɛinṣer. Walaɣ belli d ayen yelhan ad k-tent-id-aruɣ akken i d-msetbaɛent, a Tawfilus ɛziz, iwakken ad teẓreḍ belli lehdur iwumi tesliḍ ṣeḥḥan. Axebbar s tlalit n Yuḥana Aɣeṭṭas. Di lweqt n Hiṛudus, agellid n Yahuda, illa yiwen n lmuqeddem isem-is Zakariya, si terbaɛt n lanbeyya. Tameṭṭut-is si yessi-s n Harun, isem-is Ilicabaɛ. I sin yid-sen d iḥeqqiyen, ṣfan zdat n Yillu. Tabaɛen akken ilaq lumuṛ akked lewṣayat n Sidi Ṛebbi. Ur sɛin ara dderya, axaṭer Ilicabaɛ d tiɛiqert, yerna meqqrit i sin di leɛmeṛ. Mi yella iqeddec zdat n Yillu di nnuba-nni n terbaɛt-is, tṣaḥ-it-id tesɣart akken yella di lɛada n lmuqeddmin, ad isreɣ lebxuṛ. Dɣa yekcem ɣer lǧameɛ iqedsen n Sidi Ṛebbi, lɣaci merra n ugdud llan di beṛṛa ttẓallan. Di lweqt-nni n userɣi n lebxuṛ, iḍher-as-d i Zakariya yiwen n lmelk n Sidi Ṛebbi, ibedd ɣer tama tayeffust n uɛalṭar n lebxuṛ. Mi t-iwala, Zakariya yexleɛ, yeɣli-d fell-as lxuf. Lameɛna lmelk-nni yenna-yas: "Ur ttagad ara, a Zakariya. Aɛenni-inek yettwaqbel-d. Tameṭṭut-ik Ilicabaɛ ad k-d-tesɛu aqcic, ad s-tsemmiḍ Yuḥana. Ad tferḥeḍ yis aṭas, aṭas ara iferḥen s tlalit-is. Ad yili d ameqqran zdat n Sidi Ṛebbi, ur itess la ccrab la ayen yettsekkiren. Ad iččar d Ṛṛuḥ Iqedsen si tɛebbuḍt n yemma-s. Ad d-yerr ɣer Sidi Ṛebbi Illu-nsen aṭas n wat Isṛayil. Ad ilḥu zdat Sidi Ṛebbi s ṛṛuḥ akked tezmert n Ilyas, iwakken ad d-yerr ulawen n ibabaten ɣer dderya-nsen, imejhal ɣer ṣṣwab n iḥeqqiyen, iwakken ad iheggi i Sidi Ṛebbi agdud iwejden." Zakariya yenna i lmelk-nni: "Amek ara ɛeqleɣ ayagi? Aql-i d amɣar, yerna ula d tameṭṭut-iw meqqret di leɛmeṛ." Lmelk-nni yenṭeq, yenna-yas: "Nekk d Gabriyal, i yettadden zdat Yillu, ttuceggɛeɣ-d iwakken ad k-hedṛeɣ, yerna ad k-id-xebbreɣ s lexbar-agi yelhan. Atan ad teggugmeḍ. Ur tettizmireḍ ara ad d-thedreḍ alamma d asmi ara d-iḍru wayagi, axaṭer ur tumineḍ ara lehdur-iw ara d-iḍrun di lawan-nsen." Agdud yella yettraǧu Zakariya, wehmen imi iɛeṭṭel annect-nni di lǧameɛ iqedsen. Mi d-iffeɣ, ur izmir ara ad sen-d-ihder. Dɣa fehmen belli illa wacu i s-d-ittiweḥḥan di lǧameɛ iqedsen. Ittwehhi-yasen kan, dɣa yeqqim akkenni yeggugem. Mi kfan wussan-nni n leqdic, yuɣal s axxam-is. Kra n lweqt mbeɛd, tameṭṭut-is Ilicabaɛ terfed s tadist. Teḥjeb 5 wagguren, tenna: "Atan d acu i yexdem Sidi Ṛebbi asmi i yi-d-iwala, yekkes fell-i ddel zdat n medden." Axebbar s tlalit n Yasuɛ Lmasiḥ. Aggur wis 6, lmelk Gabriyal yettuceggeɛ-d sɣur Yillu ɣer yiwet n temdint n Galili umi qqaren Nazaret, ɣer yiwet n tɛezrit i yexḍeb yiwen n urgaz isem-is Yusef, seg uxxam n Dawed. Taɛezrit-nni isem-is Meryem. Lmelk-nni yekcem ɣur-s, yenna-yas: "Sslam fell-am, a tin yufan lemzeyya. Sidi Ṛebbi atan yid-m." Mi tesla i lehdur-nni, texleɛ, yerna tettmeyyiz d acu-t sslam-nni. Lmelk yenna-yas: "Ur ttagad, a Meryem, tufiḍ lemzeyya ɣer Yillu. Aql-ikem ad trefdeḍ s tadist, ad tesɛuḍ aqcic yerna ad s-tsemmiḍ Yasuɛ. Ad yili d ameqqran, ad ittusemmi Mmi-s n Win Ɛlayen. Sid Illu ad s-ifek akersi n lḥekma n baba-s Dawed. Ad iḥkem axxam n Yeɛqub i dayem, yerna tageldit-is ur tfennu ara." Meryem tenna i lmelk-nni: "Amek ara d-iḍru wayagi yid-i, ur iṭṭis ara yid-i wergaz?" Lmelk yenṭeq, yenna: "Ṛṛuḥ Iqedsen ad d-ires fell-am, tazmert n Win Ɛlayen am tar tili. Akka, imqeddes-agi ara d-tesɛuḍ ad ittusemmi Mmi-s n Yillu. Ula d Ilicabaɛ, tin akken imi ttilin terfed aqcic di tɛebbuḍt-is, di ccyub-is, tin akken iwumi qqaren tiɛiqert, attan deg waggur wis 6. Ulac d acu i iweɛren ɣef Yillu. Meryem tenna-yas: Aql-i d taqeddact n Sidi Ṛebbi, ad d-iḍru yid-i akken i t-id-tenniḍ. Imiren lmelk-nni yeṭṭaxxer fell-as. Ussan-nni kan, Meryem tekker, truḥ s lemɣawla s adrar, ɣer yiwet n temdint n Yahuda. Tekcem s axxam n Zakariya, dɣa tsellem ɣef Ilicabaɛ. Akken kan i tesla Ilicabaɛ i sslam n Meryem, aqcic yefrawes di tɛebbuḍt-is. Dɣa Ilicabaɛ teččur s Ṛṛuḥ Iqedsen, tenṭeq s ṣṣut ɛlayen, tenna: Tettubarkeḍ gar tlawin, ittubarek winna ara d-tefk tɛebbuḍt-im. Amek armi i d-terza ɣur-i yemma-s n Sidi-w? Akken kan i d-iwweḍ sslam-im ameẓẓuɣ-iw, aqcic yefrawes si lferḥ di tɛebbuḍt-iw. A sseɛd-im, kemm yumnen belli ad d-iḍru wayen i m-d-yenna Sidi Ṛebbi. Asefru n Meryem. Meryem tenna: Tarwiḥt-iw teḥmed Sidi Ṛebbi. Ṛṛuḥ-iw yefṛeḥ s Yillu amsellek-iw, axaṭer iwala-d annuz n tqeddact-is. Sya d asawen, leǧyal merra ay yeqqaren taseɛdit. Axaṭer Anezmar ixdem-iyi leɛǧayeb, isem-is d imqeddes. Ṛṛeḥma-s tettdumu si lǧil ɣer lǧil, i wid i t-ittaggaden. Itteẓẓel-d iɣil-is iǧehden, issebruzzuɛ wid yeččuren d zzux deg wulawen-nsen. Isrusu-d imeqqranen seg ukersi n leḥkem, ireffed wid yunzen. Isserway wid yelluẓen s lxirat, imerkantiyen ittarra-ten ifassen d ilmawen. Ittili ɣer tama n Isṛayil aqcic-is, ittmekti-d d ṛṛeḥma-s, akken i t-inna i lejdud-nneɣ, i Abṛaham akked tarwa-s i dayem. Meryem teqqim yid-s azal n 3 wagguren, mbeɛd tuɣal s axxam-is. Talalit n Yuḥana Aɣeṭṭas. Lweqt ideg ara d-terbu Ilicabaɛ iḥḍer-d, dɣa tesɛa-d aqcic. Lǧiran-is, iqriben-is, slan belli Sidi Ṛebbi isers-d ṛṛeḥma-s fell-as, dɣa ferḥen yid-s. Ass wis 8, ruḥen ad sḍehren i llufan. Bɣan ad s-semmin s yisem n baba-s, Zakariya. Lameɛna yemma-s tenṭeq tenna: Ala, ad ittusemmi Yuḥana. Nnan-as: Ula d yiwen di twacult-im ur ittusemma s yisem-agi. Wehhan-as i baba-s amek i yebɣa ad s-isemmi, issuter talwiḥt dɣa yura deg-s: Yuḥana i d isem-is. Wehmen akken ma llan. Imiren kan ildi yimi-s, iserreḥ yiles-is, dɣa yebda ihedder, ittḥemmid Illu. Iɣli-d lxuf ɣef imezdaɣ merra n lǧiha-nni. Deg udrar merra n Yahuda ḥekkun ɣef temsalt-agi. Wid akk yeslan s lehdur-agi ḥerzen-ten deg wul-nsen, qqaren: D acu-t ara d-iffeɣ weqcic-agi? Afus n Sidi Ṛebbi yella fell-as. Asefru n Zakariya. Zakariya, baba-s, yeččur s Ṛṛuḥ Iqedsen, dɣa icar-d lehdur-agi: Ittubarek Sidi Ṛebbi, Illu n Isṛayil, yedla-d ɣef wegdud-is, yerna iceggeɛ-as-d lfadi. Issaki-d i nekni lbuq n leslak deg uxxam n Dawed, aqeddac-is. D ayen i d-yenna seg yimi n lanbeyya-s imqeddsen si zik. D wagi i d leslak ara ɣ-iselken seg yiɛdawen-nneɣ, seg ufus n wid akk i ɣ-ikerhen. Ibeggen-d ṛṛeḥma-s i lejdud-nneɣ, immekta-d d lemɛahda iqedsen, limin-nni i yeggul i baba-tneɣ Abṛaham. Ad aɣ-ixdem lemzeyya, mbeɛd mi ara ɣ-d-isellek seg ufus n yiɛdawen-nneɣ, ad t-neɛbed mebla lxuf, ad neddu zdat-s s ṣṣfa akked lḥeqq ṭul leɛmer-nneɣ. Kečč ay aqcic amecṭuḥ, ad tettusemmiḍ nnbi n win ɛlayen. Ad telḥuḍ zdat Sidi Ṛebbi iwakken ad theggiḍ iberdan-is, ad tesfehmeḍ i ugdud-is belli leslak s leɛfu n ddnubat-nsen. S ṛṛeḥma tameqqrant n Yillu-nneɣ, yis ara d-icreq iṭij fell-aɣ seg usawen, iwakken ad d-ifeǧǧeǧ ɣef wid yellan di ṭṭlam, anda i terra lmut tili, iwakken ad iwelleh iqdimen-nneɣ deg ubrid n lehna. Aqcic-nni amecṭuḥ yettnerni, yettimɣur di leɛqel, yettɛici di ṣṣeḥra, armi d asmi i d-ibeggen iman-is i Isṛayil.